Сывлӑх сунатӑп, тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. 2015-мӗш ҫулта республика экономики еплерех аталанӗ, социаллӑ тытӑмра мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Кун пирки Красноармейски районӗнче иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Сӑмах май, Красноармейски районне йӗркеленӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. Финанс тытӑмне лайӑхлатма тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнасси пирки правительство шайӗнче пӗрре мар сӳтсе явнӑ. Ятарлӑ ҫак программӑра пурӗ 77 пункт палӑртнӑ. Халӗ ҫак аталану ҫул-йӗрне муниципалитетсен шайӗнче тепӗр хутчен пӑхса тухаҫҫӗ. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх бюджетӗнчен хушма укҫа уйӑрнӑ. Вӗсен пысӑк пайӗ 566 миллион тенкӗ ҫул-йӗр валли. Ҫавӑн пекех 220 миллион тенкӗ экономикӑпа социаллӑ объектсем валли. Хушма ҫак пулӑшӑва тивӗҫнисем Раҫҫейре 19 регион пулни те палӑртмалла. Красноармейски районӗнчи ял хуҫалӑх еплерех аталаннине те сӳтсе яврӗҫ паянхи тӗл пулура. Усӑ куракан ҫӗрсен лаптӑкӗ ҫулсерен ӳсет. Пӗлтӗр 32 пин тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхне кашни тӗл пулурах ҫивӗч кӑсӑклӑ ыйтусем параҫҫӗ. Красноармейски районӗнче те унран кӑҫалхи суйлав кампанийӗ пирки кӑсӑкланчӗҫ. Вӑл кӑҫал Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулма килӗшет-и ҫук-и тесе. Михаил Васильевич пуҫне Чӑваш Республикинче ҫук, наверное. Ҫитес ҫул Элли Юрьев Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗн элкисен авторӗ ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарӑвӗпе унӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хушу кӑларасси пирки каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем те хулан 2014-мӗш ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. 2015-мӗш ҫула лартнӑ тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хула аталанӑвӗн хӑш-пӗр енӗпе администраци ҫуртӗнчи фойерех паллашма май пулчӗ. Кунти курава культурӑпа вӗренӳ, спорт организацийӗсем хӑйсен экспозицисене тӑратнӑ. Лару иртнӗ ҫулсенче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ӗҫченсене хавхалантарнинчен пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ энергетикӗ ята Шупашкар ГЭСӗн инженерӗ Николай Лебедев, халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерессин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята Биологилле тасатакан хатӗрсем организацин мастерӗ Николай Жарков тивӗҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе чысларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн 2014 ҫулхи экономика тата социаллӑ аталану пӗтӗмлетӗвӗсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Бирюков паллаштарчӗ. Хула бюджечӗн тупӑшӗ пӗр миллиард та 700 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Продукци туса илессипе хуласем хушшинче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Кунта ӗҫсӗррисен йышӗ те чи пӗчӗкки. Пӗлтӗр кунта вунтӑватӑ ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ача-пӑча сачӗпе стадион ҫӗкленӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ. Чи пысӑккисем – хӗвел модулӗсем уҫакан завод тата клинкер плиткисем кӑларакан производство. Хула ҫыннисем вара ҫӗнӗ троллейбуссем ҫӳреме пуҫланине асӑрханӑ. Чи ҫивӗч ыйтусене те вӗсемех палӑртрӗҫ. Вӗсене ҫул-йӗр пахалӑхӗ, чарӑнусенче ҫынсене тӑма вырӑн йӗркелесе паманни кӑсӑклантарчӗ. Юлашки вӑхӑтри ҫӗнӗлӗх ҫуртсене тӗпрен юсасси пирки те ыйту нумай-ха. Пӗр ҫулталӑкра пӗтӗм ӗҫсене ирттерме май ҫук пулин те ҫитес ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти кашни ҫурт картишне илем кӗртӗҫ, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Ҫӗнӗ Шупашкарта ача ҫуратакансем сахаллине палӑртрӗ. Ку енӗпе вӑл муниципалитетсем хушшинче 19-мӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Раҫҫейри халӑх фрончӗ кашни регионта хӑйӗн уйрӑмне уҫнӑ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗсемпе сӗнӗвӗсем еплерех пурнӑҫланса пынине тӗрӗслесси. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ, анчах та яланах тивӗҫлӗ шайра-ши? Хут ҫинчи ӗҫ чӑнлӑхпа пӗр килет-ши? Вӗсене тӗрӗслекен, халӑх шухӑшне шута илекен никам та пулман. Раҫҫей халӑх фронтне шӑпах ҫак тӗллевпе пуҫарнӑ та. Вӗсен тӗрлӗ общество организаципе тачӑ ӗҫлемелле, политика партисене ҫак ӗҫе явӑҫтармалла. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗ ку енӗпе хӗрӳ ӗҫлет. Вӗсем тӗрлӗ тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, рейдсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывшӑн тӑрӑшасси, ӑна мала яма талпӑнас тӗллев малта пулмалла теҫҫӗ ку юхӑмра тӑрӑшакан хастарсем. Наци библиотекинче Халӑх фрончӗн 2015-мӗш ҫулхи тӗллевӗсене уҫӑмлатрӗҫ. Унта штабра тӑракан хӑш-пӗр ҫынсем хӑйсен тивӗҫӗсене вӑхӑтсӑр пурнӑҫлама пӑрахас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех ревизи комиссине суйларӗҫ. Унччен маларах ӗҫленӗ проектсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Калӑпӑр, халӑх фрончӗ тӑрӑшнипе малашне сывлӑх тытӑмӗнче чылай улшӑну пулса иртет. Медицина хатӗрӗсене пӑхса тӑракан пӗр компание тендерпа палӑртӗҫ. Регина Кубайкина, Расим Мухаметов, Республика. Ҫуллахи вӑхӑта ача-пӑча усӑллӑ ирттертӗр тесе кашни ҫул канупа сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсем ӗҫлеҫҫӗ. Канма каяс текенсем йышлӑ пулнӑран тата черете йӗркелеме ҫӑмӑлрах пултӑр тесе виҫӗ ҫул документсене электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Кӗҫех республикӑри кашни шкулта операторсем ӗҫе тытӑнӗҫ. Кӑҫал ҫулла республикӑра сывлӑха ҫирӗплетекен 20 ача-пӑча кану лагерӗ ӗҫлеме пуҫлать. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа канӑва кайма документсем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Черетсем ан пулччӑр тесе документсене ашшӗ-амӑшӗн ачисем вӗренекен шкулӗсене килсе ятарлӑ операторсемпе электронлӑ майпа памалла. Малтанах пурнӑҫра йывӑр пурӑнакан ачасене кӗтеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вара районсенчи ачасем килме пултараҫҫӗ. Шупашкарсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен заявкӑсем пама пултарӗҫ. Путевка хакӗсем ҫемье мӗнлерех пурӑннине кура тӗрлӗрен пулӗҫ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем, пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫеллӗ тупӑш илекен ҫемьесем ӑна йӳнӗрех хакпа туянӗҫ. Тӳлевсӗр канма пултаракансен йышӗнче килсӗр тата ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнисем, ҫемьере ҫул ҫитмен пилӗк ачаллисем тата сусӑрсем. Вӗренӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, канупа сывлӑх сменисемсӗр пуҫне профильлӗ лагерьсем те пулӗҫ. «Звездный» лагерьте тӗрлӗ пултарулӑхпа ӗҫлекен ӳнер шкулӗсенче вӗренекен ачасем валли ятарлӑ смена пулать. Кадет шкулӗсенче вӗренекенсем рекрут уйри ҫар пухӑвӗсене хутшӑнма пултарӗҫ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен 5% нумайрах ача канмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ сывлӑха упрамалли тӗп майсенчен пӗри. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн специалисчӗсем лавккасенчи апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗсленӗ. Хӑйсен пӗтӗмлетӗвӗсемпе вӗсем журналистсене паллаштарчӗҫ. Ҫын организмне пурӑнма тата ӗҫлеме кирлӗ пӗртен-пӗр ҫӑлкуҫ – апат-ҫимӗҫ. Вӑл ӑш-чикшӗн кирлӗ материал шутланать. Пирӗн кашни кунах меню тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуян пулмалла. Унта кирлӗ таран белоксем, пӑрҫа йышшисенчен хатӗрленӗ апат, тӗрлӗрен мӑйӑрсем, углеводсем, улма-ҫырла, ҫусем, ӳсен-тӑран ҫӑвӗ пулмалла. Тӗрӗс мар апатланни вара тӗрлӗ чирсен сӑлтавӗ пулса тӑрать. Хӑш чухне вара апат-ҫимӗҫ пахалӑхсӑр пулни сывлӑха аванах хавшатать. Лавккасенче тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Сӑмахран, пулӑ тата пулӑран тунӑ продукцисенче тӑварпа нӳрӗк тытӑмлӑхӗ кирлӗ виҫерен те иртсе каяҫҫӗ. Эпир лабораторисенче пулӑсене нумай тӗрӗслерӗмӗр кӑҫал. Шӑнтнӑ пулӑсенче пӗр ытлашши. Хӑш-пӗр пробӑсенче вара 5% вырӑнне 40% таран пӑр ҫитӗ. Сӗт-ҫу продукцине тӗрӗсленӗ чухне те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Явапсӑр ӗҫлекен предпринимательсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӗсенче ытларах ҫуллӑхӗ ҫитмест, белок ҫитмест, молочный жир вырӑнне растительный жирсем хушаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ытларах кӳршӗ регионсенчен илсе килнӗ сӗт-ҫу продукци нормативсене пӑхӑнмасть. Апат-ҫимӗҫ суйланӑ чухне хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнине туянма тӑрӑшмалла. Вӗсен пахалӑхӗ лайӑхрах, витаминсем кирлӗ чухлӗ упранаҫҫӗ. 2014 ҫулти тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, тӑватӑ тонна яхӑн юрӑхсӑра тухнӑ апат-ҫимӗҫ продукцине туртса илнӗ. Ҫавӑнпа та лавккана кӗрсен ку е вӑл продукцие карҫинккана хума васкамалла мар. Чи малтанах ӑна хӑҫан кӑларнине тимлӗ сӑнамалла. Эрех хӑрушӑ наркӑмӑш пулни пирки пурте пӗлетпӗр. Иртнӗ ҫул 1065 ҫын эрех-сӑра ӗҫсе хӑйсен сывлӑхне палӑртмаллах уҫса хӑварнӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни тата тӗрӗс апатланни ҫеҫ сывлӑха ҫирӗплетсе ӗмӗре тӑсма пулӑшать. Ҫулсерен пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене кунсерен эпир асӑрхамастпӑр та. Шыв пӗтсен, пӑрӑхсем юхсан, ҫулсене тасатмасан, ҫӳп-ҫап купаланса кайсан тата ытти пӑтӑрмах сиксе тухсан ҫеҫ вӗсемсӗр пурӑнма йывӑррине аса илетпӗр. Ҫак кунсенче вӗсен професси уявӗ. Премьер-министр Иван Моторин, Шупашкар мэрӗ Леонид Черкесов ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене саламларӗҫ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗҫ. Ӗҫри палӑртнисене наградӑсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Главному экономисту общества с ограниченной ответственностью управляющая компания «Жилищный стандарт». Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов, Республика. 20 ҫул каялла чӑваш орфографине улшӑнусем кӗртрӗҫ. Сӑмахсене уйрӑм ҫырасси нумай тавлашу ҫуратрӗ пулин те, майӗпен хаҫат-журнал ӗҫченӗсем те, ӑсчахсемпе вӗрентекенсем те ҫӗнӗлӗхсене йышӑнчӗҫ. Чӗлхе правилисене ҫӗнетмелле ӑсчахсем каллех ҫак шухӑш патне таврӑнчӗҫ. Кивӗ правилӑсем мӗншӗн тивӗҫтермеҫҫӗ тата чӑваш чӗлхине мӗнле упрамалла? Кун пирки гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче калаҫрӗҫ. Паян глобализаци тапхӑрӗнче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхи ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыв пӗлӗвӗсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫавна май чӗлхе тасалӑхне упраса хӑварасси ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫав вӑхӑтрах усӑ курман, улшӑнман чӗлхе вилӗ. Пӗрисен шучӗпе ҫирӗп правилӑсем йышӑнмалла. Паян словарьте пӗрле те, уйрӑм та ҫырма юрать текен правилӑсем нумай. Ӑсчахсен пӗрре калаҫса татӑлмалла та урӑх кун патне таврӑнмалла мар. Нимӗҫ, акӑлчан чӗлхисем акӑ ӗмӗрсем хушши улшӑнмаҫҫӗ. Наука енчен татса пама тӑрӑшрӗҫ чӗлхепе ӗҫлекен специалистсем. Анчах та орфографи ыйтӑвӗсем вӗсем икӗ ура ҫинче тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ наука, иккӗмӗшӗ общество тӑнӑҫлӑхӗ тетпӗр, ҫапла те. Ҫавӑнпа та ҫак компромисс пирки ӗнтӗ эпир сирӗнпе ахальтен наука енчен каламастпӑр. Эпир сирӗнпе общество тӑнӑҫлӑхне, тӑнӑҫлӑх патне ҫитес тесе утнине палӑртатпӑр сирӗнпе. Теприсен шучӗпе вара чӗлхе чи малтанах меллӗ пулмалла. Халӑха пусахласа урӑхла калаҫма хистемелле мар. Орфографи правилисем кашни халӑхӑн вӑл саккун пулмалла. Вӗсене пурин те пӑхӑнса пымалла. Ахальтен мар ӗнтӗ акӑлчан орфографийӗ ҫиччӗмӗш ӗмӗртенпе улшӑнман тесен те юрать. Ун пирки тӗрлӗ шӳт те анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсенчен пурте пӗлекенни пулӗ кунта. Вӗсем Манчестер тесе ҫыраҫҫӗ те Ливерпуль тесе вулаҫҫӗ. Ева Лисина ҫыравҫӑ та малтанах ҫӗнӗ правилӑсене йышӑнса сӑмахсене уйрӑм ҫырма хӑтланса пӑхнӑ. Анчах Библие чӑвашла куҫарма тӑрсан ҫакна тума май ҫуккине ӑнланса илнӗ. Предложенисен шухӑшӗ улшӑнать-мӗн. Чӑвашла куҫарнӑ чухне пӗр вӑхӑтра темиҫе чӗлхепе куҫаратчӗҫ. Вӗрентме пире питӗ вӑйлӑ вӗрентнӗ богословсем, тӗнчипе паллӑ богословсем. Пӗр куҫарма паратчӗҫ те, а куна ку халӑх куҫараймасть, кӑна ку халӑх куҫараймасть. Вара калатчӗҫ, а мӗншӗн Ева Николаевна куҫараять ӑна? Хӑш-пӗрисем калатчӗҫ тӳрех, пирӗн чӗлхере ун пек сӑмахсем ҫук. А мӗншӗн Ева Николаевна калать пирӗн сӑмахсем пур тесе? Мӗншӗн тесен сӑмахӗсем пур. Хӑш чухне вӑл сӑмаха тупаймасассӑн эп калатӑм, паллах, вӑл ҫав сӑмах пур, анчах та эп ӑна аса илейместӗп, эп ӑна маннӑ, эп ӑна пӗлместӗп. Ева Лисина шучӗпе Библие куҫарма пултарнӑ халӑх чӗлхи нихӑҫан та пӗтмест. Чӗлхеҫӗсене правилӑсем йышӑннӑ чухне вара сӑвӑҫсемпе канашлама чӗнет вӑл. Поэтсен чӗлхе туйӑмӗ вӑйлӑрах. Ҫакӑн йышши йывӑрлӑхсемпе ытти халӑхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Акӑ тутарсем вырӑс чӗлхинчен куҫарнӑ сӑмахсене мӗнле ҫырмалли пирки тавлашаҫҫӗ-мӗн. Пӗрисен шучӗпе тутар правилисене куҫармалла, теприсем вара ют чӗлхерен куҫнӑ сӑмахсене малтанхи вариантне упраса хӑвармалла теҫҫӗ. Ҫапах та правилӑсене васкаса шутламасӑр улӑштарма юрамасть. Ҫакӑнпа пурте килӗшрӗҫ. Пӗр енчен ку ҫав тери хаклӑ. Правилӑсене улӑштарсан мӗнпур учебника, кӗнекене, ҫурт-йӗр, урам ячӗсене палӑртакан паллӑсене улӑштармалла. Тепӗр енчен пӗрмаях улшӑнусем кӗртни халӑха, уйрӑмах ҫамрӑксене, чӗлхерен сивӗтме пултарать. Чӑваш тумӗ тӗрлӗ халӑха тӗрӗ хӑйне евӗрлӗхӗпе, кӗмӗл эрешсем нумаййипе илӗртет. Кунта кашни ҫӗвӗ пӗлтерӗшлӗ. Ахальтен-и кӗпе тӑрӑх чӑваш хӗрарӑмӗн шӑпине, унӑн йӑхӗн историне пӗлме май пулнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех чӑваш тумӗн уявӗнче каласа параҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Вӑрмар поселокӗнче Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе анлӑ форум иртрӗ. Вӑл пӗтӗмпех чӑваш тумне, унӑн историне тата аталанӑвне халалланӑ форум пулчӗ. Ҫак уява эпир ҫулран-ҫул ирттерсе пыратпӑр ӑна. Ҫак пӗрремӗш уявӗ вӑл пирӗн 2007 ҫултах пулчӗ. Чӑваш академи театрӗнче пуҫтарӑнса эпир районти, республикӑри мӗнпур паллӑ ӑстасемпе художниксене пуҫтарса вӗсен ӗҫӗсене кӑтартрӑмӑр. Курав вӑхӑтӗнчен те эпир хальхи вӑхӑтра та, вӑл вӑхӑтра та ҫав тематикӑна пӗтерместпӗр эпир ӑна. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн чӑваш тумне виҫӗ этнографиллӗ ушкӑна пайлатпӑр пулсан, куравсенче вара ҫав ятарласа ачасем валли-и вӑл, чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем валли-и вӑл, ял халӑхӗ валли-и вӑл. Вара паянхи программӑра эпир ҫак чӑваш тумӗн уявӗнче ӗнтӗ Самар тӑрӑхӗнчи тумсене те кӑтартатпӑр, Пушкӑрт ҫӗршывӗнчи тумсене те кӑтартатпӑр. Ку уява ирттерме Конгресс Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствин грантне ҫӗнсе илни калама ҫук пысӑк усӑ кӳчӗ. Ҫавна май кашни районтан, хуларан чӑваш тумӗпе кӑсӑкланакан культура ӗҫченӗсене, ӑсчахсемпе халӑх ӑстисене пуҫтарма вӑй ҫитрӗ. Пурӗ 19 районтан нарсписемпе сетнерсем ҫитрӗҫ. Урӑхла каласан, кашни район хӑйсен енчи чӑваш тумне тӑхӑннӑ каччӑсемпе хӗрсене илсе килнӗ. Малтанах форума пухӑннисем Вӑрмарти историпе таврапӗлӳ музейӗпе паллашрӗҫ. Сурпан пирӗн тӑрӑхри хӗрарӑмсен ыттисемпе танлаштарсан вирьялсен. Чи кӗске эп ӑнланнӑ тӑрӑх анатрисен чи вӑрӑм, вӗсен 2 метр ытла та, а пирӗн енчи сурпансем вара 2 метр. 11 сехетре вара тӗрлӗ районсенчен килнӗ культура ӗҫченӗсем, Шупашкартан килнӗ ӑсчахсемпе халӑх пултарулӑх ҫурчӗн тата наци музейӗн ӗҫченӗсем семинар-канашлӑва пуҫларӗҫ. Ӑна паллӑ ӑсчах, ЧНК наукӑпа вӗрентӳ комитечӗн ертӳҫи Виталий Петрович Иванов ертсе пычӗ. Чӑваш тӗррине, тумне сыхласа хӑварас ӗҫри ҫитменлӗхсемпе ҫитӗнӳсем ҫинчен наци музейӗн ӗҫченӗ Светлана Недвигина, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ятарлӑ методисчӗ Светлана Романова, халӑх ӑстисем Евгения Жачева, Мария Симакова, ЧНК ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Воронова каласа пачӗҫ. Зоя Яковлева, Василий Алексеев ятарласа республика кӑларӑм валли. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.